Bwrwi Bwsa Rokno kosto ke wan chugi naike Bwsa Khairokma Sinsa salcha borok jora phaike nijini asema nokno yakarei ma phano khibiwi borok kaijagi mathamu taisa nijini nukhungono nija asema nogono nogara ingai berainani ma phayo uf Bwsa Khairokma Sinsa wan chugi naidi a jorawo bwsai borok hamero manjake bujagi naidi satokjagi naidi Bwsa Khairokma Sinsa aboni bagui nang sana musungo bwsai ngnai rokno nijini bihingno sangnangya tangdi nora kisa wan chugi naidi nini bihingno no ma phano khibiwoi nono poitu sawoi sineya nugya nono poitu sawoi thya sak nangbai baksa tongnani hini nangbai baksa phayo haini bagui nini bihingno saknangya tangdi nini bihingno nang sak kebel mukhe bokhabe maya nangdi tangai hinke bonini bihi haini bagui sing joto bwrwi rokno sing respect rinani nango tumunu norok ani ob video no sajagai tongke like kaisa rewi norokni bukhani kok tam sana musu norok comment khlai sadi tai norok ani channel no please subscribe khairi di tai norok ob video no je manchak share bo khlairi di